kita memberikan hadiahnya banyak sekali. Jadi acara selanjutnya ini adalah hiburan yang akan diberikan oleh anak-anak dan adik-adik kita nih, Kak Ella. Anak-anak saya berarti ya, anak-anak saya dan adik-adiknya Kakak Ella. Iya, betul. Ini kayaknya yang ditunggu-tunggu dari tadi. Iya, dan masih satu tema. Satu tema sama acara hari ini. Acara hari ini tuh kan temanya Betawi ya, menjaga warisan dan melestarikan budaya Indonesia. Salah satunya yang ada di Betawi itu Lenong. Lenong, Kakak Ella. Ada yang tahu lenong nggak, Bapak Ibu? Lenong itu kalau di Sunda ngabodor namanya. Ada yang orang Sunda? Nah, kita ngelewat dikit ya dari Betawi ke Sunda. Betul. Oke deh, gak usah lama-lama. Sekarang kita tampilkan lenong dari Ananda Ananda RT 002 yang akan menghibur kita semua. Beri tepuk tangan yang meriah, Bapak Ibu. Ya, ini dia Lenong RT 002. Assalamualaikum, penonton. Penonton. Kenalin nih Farhan. Anaknya Babe Yudi sama Nya Ati. Ngapain gue sendirian di sini ya? Mending gue latihan. Woi, lagi ngapain lu di sini? Lagi latihan. Gue boleh ikutan gak? Boleh. Dan lihat dah, tahun 2025 bajunya kuno, pakai peci, pakai baju pangsi, pakai sendal. Kayak kita dong gaul, pakai baju cakep, pakai celana cakep, pakai sepatu. Kayak kita dong gaul, ya kayak dia baju kuno. Tahu baju pangsi, mana zaman 2025. Eh bang, lu jangan sombong deh. Emang apa kalau gue sombong, masalah buat lu? Udahan gak usah didengerin, kita mah tetap melestarikan budaya Betawi. Di kolam, di mana? Assalamualaikum semuanya. Ngapain ya gue harus sendirian di sini? Gabut cari temen. Mana ya temen gue? Dar, Gas, Haidar mana? Gak tahu. Bro, bukannya tadi sama lu. Enggak, ke mall kali dia shopping. Dar, lu tadi dicariin sama kakak lu kemana? Biasa orang kaya habis shopping. Lain kali ajak gue lah ke mall, sama gue juga mau shopping. Ada dah kapan-kapan yang penting kita balik dulu. Oke. Boleh penonton, ada cewek nih. Kita dan. Apaan sih bang goda-godain saya? Emang saya cewek apaan? Ya lah, Bo, gak usah marah-marah. Nanti cepet tua. Iya, kayak pantat kejepit. Ya kayak buntutnya diinjak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Po habis dari mana Po? Kok mukanya kesel banget? Tadi habis dari warung. Ada yang godain gak tahu siapa. Siapa yang berani godain po gua? Dar, itu kayaknya cewek yang tadi kita godain. Iya tuh Gas. Tong Tong, itu tuh tadi yang godain Po. Kok jadi lu yang godain po gua? Iya, emang apa masalah buat lu? Lu jual, gua beli. Ya, ini mah urusan gua. Segitu doang lu, seujung kuku gua lu, cemen. Lu aja sebelum kagak bisa gua. Hari-hari warna hitam, hari ini kita berantem. Oke, siapa takut? Berani-beraninya lo lawan temen gua, sini lu lawan gua. Ambon, banyak lagunya Ambon. Halo kak. Lagi di mana? Sini ada lanjutin gua nih. Laporan sama bapaknya. Assalamualaikum. Kenapa? Mana nih yang nunjukin gua no? Maksud lu apa nemenin adek gua? Kok kayak kenal? Gila ya? Pasti ya. Oh jadi Po kenal? Iya orang itu temen gua. Po bilangin Po ke temen. Suka ngeledekin budaya Betawi. Dar, bener tuh kata Mpok Jila. Hidup boleh modern, tapi yang namanya budaya harus kita lestarikan. Minta maaf dulu sana. Menyala abangku. Ulang, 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 ulang. Inilah persembahan kami dari RT 2 RW 16. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wey! Wey! Baik, tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu untuk penampilan lenong dari anak-anak RT 002. Sekarang saya akan memperkenalkan satu-satu pemain lenong cilik kita. Dari pojok paling kiri ada Ananda Bagas. Beri tepuk tangan buat Ananda Bagas. Selanjutnya ada Ananda Haidar. Selanjutnya ada Ananda Asti. Selanjutnya ada Ananda Zila. Selanjutnya ada Ananda Farhan. Dan Ananda Miza. Tepuk tangan semuanya. Untuk para pemain lenong, karena pelatihnya tidak hadir ya, kata kata ya, pelatihnya kata ya, berarti dipersilakan untuk ketua panitia dan ibu RT. Oh, sama Abang Apin, diwakili oleh Abang Apin untuk berfoto bersama. Silakan Abang Apin. Sama apa ya? Sama ketua panitia kita yang paling cantik Jelita. Terima kasih.